No to kochani, w języku di powikuwane prijaciele od Macedonia!
No Jadzia sobie przyprowadziła nowego, to sobie będziesz jutro prowadzić koncert, Bardzo dobra? przystojny. Borczo Trajewski, szef tej grupy. Łukasz Miloszewski. Bardzo pięknie dziękujemy za wspaniały występ. Daj mi serduszko, tak? Jako odważną przyjmij, popatrzysz. Szukamy wspólnych słów, bo my są z jednej rodziny narody. Także my jakby tak dłużej posiedzieli ze sobą i gadali, tak pomału to się zrozumiemy. Chwala! Bardzo dziękujemy zespołowi z Macedonii. Dziękujemy bardzo. Bardzo dziękujemy. Powodzenia w Polsce. Nasi przyjaciele z Macedonii.